la vaca? ¡Miau! ¡No! ¿Qué dice la vaca? ¡No! Ayudadme, chicos. ¿Qué dice la vaca? ¡Mu, mu, mu! ¡Sí! ¡Mu! ¡Ayudadme, chicos! ¿Qué dice el perro? ¡Wow, wow, wow! ¡Sí! ¡Wow, wow, wow! ¿Qué dice el pato? ¡No! ¡Ayudadme, chicos! ¿Qué dice el pato? ¡Cuac, cuac, cuac! ¡Sí! ¡Cuac, cuac, cuac! ¿Qué dice el T-Rex? ¡Oink, oink, oink! ¡No! ¿Qué dice el T-Rex? ¡No! ¡Ayudadme, chicos! ¿Qué dice el T-Rex? ¡Sí! ¡Roar, roar, roar! ¡Hola, niñas y niños! ¿Hay alguien ahí? ¡Oh! ¡Hola, Granny! ¡Guau! Esto que nos has preparado hoy tiene buena pinta. ¿Qué es? ¿Qué está pasando? ¡Qué disparate! ¡Oh! Ya entiendo, pero qué chulo. Es un animalario de animales de la granja en el que aparecen muchos de ellos. Tenemos que formar el animal completo: cabeza, cuerpo y cola. ¡Es súper divertido! ¿Empezamos? Vamos a construir el cerdito. ¡Ups! Parece que esto está roto, Granny. ¡Ha vuelto a suceder, Granny! Y mira qué resultado tan extraño. Es una cervellina. Rara mezcla entre cerdo, oveja y gallina. Solo avistada en este animalario. Vamos a encontrar el cuerpo y las patas que corresponden a esa cabecita. ¿Sabíais que los cerditos son animales muy sociables? Les encanta hacer amigos. Ahí está el cuerpo del cerdito. Mirad su piel rosada. Tenéis que saber que los cerditos son en realidad animales muy limpios. De hecho, les encanta bañarse con agua, aunque no tengan esa fama. Ahora toca montar la cola. Precioso ejemplar de cerdiveja, cerdito y oveja. Podría funcionar como personaje de una película de miedo. ¿No creéis? Aunque el cerdito va a pasar mucho calor con esas patas cubiertas de lana. Sigamos buscando. Creo que a alguien se le ha perdido una cola de gallina por aquí. Siguiente. Este candidato da leche. ¿Veis qué ubres tan grandes? Este panel representa la parte trasera de una vaca. Esto tampoco es lo que buscamos, aunque el estampado de vaca le sienta genial, señor cerdito. Esta cola parece que encaja mejor. ¿Hacemos un repaso? Tiene la piel rosada y un rabito enroscado. Eso sí que no engaña a nadie. ¿Creéis entonces que es la cola del cerdito? ¡Sí! Ahí tenemos a nuestro tierno y sonriente cerdito. ¿Habéis visto qué bien nos ha quedado? ¡Qué
te parece si le hacemos una foto? Pero bueno, ¿qué ha pasado aquí? Granny, hay que volver a hacer el cerdito. ¡Eso es una gadabeja! ¡Obedillina! ¡Cerveca! ¡Badija! ¡Gabeca! ¡Ovallina! ¡Cervija! ¡Padillina! ¡Gabeto! ¡Cervallina! ¡Ya no sé ni lo que digo! ¡Oh, Granny! ¿Y si les preguntamos a los niños y niñas lo que está sucediendo? ¿Vosotros sabéis lo que ha pasado, niños? ¿Alguien ha cambiado los paneles? ¡Spooky! Creo que Granny no se ha enterado bien. Vamos a decirlo mucho más alto. ¡Spooky! ¿En qué piensas, Granny? ¿Pero a dónde vas? ¡Ajá! ¡Te pillo! ¡Ahora verás! ¡Corre, Spooky, corre! Ya sabes que a Granny no puedes jugársela. ¡Hola, Katy! ¡Es hora de pintarte! ¿No quieres verte así de guay? ¡Vamos a empezar! ¿Por qué huyes, Katy? Si esto va a ser súper divertido. ¡Ven aquí! ¡Te tengo! ¡Ahora no! ¡Ahora sí! ¡No! ¡Y sí! Empecemos con el rojo. Rojo. Ahora azul. Azul. Vamos a añadir celeste. Celeste. Oye, oye, para. Te tengo de nuevo. Vamos a añadir verde. Verde. Necesitas un poco de rosa. Rosa. Y por último, amarillo. Amarillo. ¡Perfecto!
Hoy toca día de limpieza. ¡Hola, naturaleza! ¡Adiós, basuraleza! Cada residuo a su contenedor correspondiente. Sí, Monkey. Yo también pensaba que los bricks de leche iban al cartón, pero no, van al de plástico. ¿Vosotros también habéis oído eso? ¡Oh, no! ¿Qué ha pasado, señores Topo? ¡El bebé Topo está atrapado! ¿Cómo ha sucedido? A veces los humanos somos insoportables. Pero no se preocupe, señora Topo. El equipo Super Zoo solucionará esto en un santiamén. ¡Súper sencillo! A lo que estamos, Monkey. ¡Ay, no! Por eso hay que concentrarse cuando se está trabajando, Monkey. Al bebé Topo no le ha dado tiempo a salir y ahora los túneles están atascados. ¿Qué hacemos ahora? Tranquilo, Monkey, tranquilo. Tus brazos son demasiado cortos. Y los tuyos también, Kangu. Veamos si los topos tienen alguna idea. ¡Atended! Es necesario separar los residuos. ¿Lo pilláis? El plástico al contenedor del plástico. Papel y cartón al del papel. Y vidrio al de vidrio. Fácil, ¿verdad? ¡Vamos a por ti, bebecito!
Trabajando en equipo, justo como me gusta. Una botella de cristal, una fiambrera de plástico, un periódico. ¿Ropa de abuelo? Katy reconoce que le queda bien. Cartón. Vidrio. Plástico. Pausa. Niñas y niños, ¿sabéis en qué contenedor tiene que tirar esa botella de detergente? Muy bien. Eso es al plástico. Y pausa. ¿Y qué me decís de esos cartones? ¡Al de papel! ¡Vamos, niñas y niños! ¡Sigamos! ¡Hay que rescatar a ese bebé topo! Ya no queda casi nada. ¿Dónde van los bricks de leche? ¡No! Recordad la lección. Los bricks de leche van al plástico. ¡Lo conseguimos! El equipo Super Zoo tiene nuevos aliados. Tú también puedes ser un miembro más del equipo si respetas la naturaleza y te aseguras de que todo queda libre de basura.